ishirahamwe Sotebe ni imwe mu mashirahamwe ya Musumba Holding, ikaba icukura ubutare bw'inzahabu mu ntara ya Buhumuza mu makomine ya Butihinda na Gasogwe, ikaba yavutse mu mwaka w'ibihumbi 2018. Ibikorwa vyaryo birateza imbere igihugu, ikongera ikiteza imbere tutibagiye n'abene gihugu muri rusange, na cane cane bo mu karere riherereyemo. Muri kino kiganiro tuza gushimikira kugene inzahabu nyezina iboneka. Inzahabu biri mu bwoko bw'ivyuma bitagwa ingese, kandi igikorwa cayo ahanini ikoreshwa mu gushaza, ibyo twita amabijuteri. Niho ahanini usanga inzahabu iriko irakoreshwa. Ku batayizi ni ico nohava mvuga. Ivyo twimvye tubiza kubikorera hano tubikorera, ni ukuvuga ko kubera iki kibanza ca hejuru ari gito, turafise aho tubanza gushikiza birya twimvye hariya, tukabanza tugasubira tukabipima kugira ngo tumenye urugero rw'inzahabu dufise mu mabuye tuba twazanye canke ivu vyazananye. Hanyuma rero uru ruganda hano duhingurira ya mabuye kugira ngo tushobore gukuramwo inzahabu zirimwo. Uru ruganda rero mubona rufise urugero rukora amatoni 200 kw'isaha. Ni ukuvuga kw'isaha imwe rushobora gusya ivu ringana n'amatoni 200. Hanyuma dufise rero urugero rw'inzahabu zirimwo, turaheza tukamenya tuti mwimbu dushobora kuronka mu kiringo kanaka ungana gutya. None uruganda rero ukora gute? Uruganda rugizwe n'ibice bitatu. Igice ca mbere ni igice kiva ngaha mubona kameze nk'akasekuru gushika hajya mubona kajya kazu gasakaye gatukura. Hanyuma inyuma ya kajya kazu hacaza igice kigira kabiri kigizwe na kijya mubona kijya kimeze nk'isekuru ryamye, mu bisanzwe gikora kizunguruka kugira ngo gishobore gusya naco. Hanyuma inyuma ya kijya cha tubandanya igice kigira gatatu kigizwe na hariya amatangi arimo n'amazi arimo n'ibindi bikorerwamo, tuza turasigurira. Ati bigenda gute rero? Ni ukuvuga ko ivu turishira muri aka gasekuru, hanyuma aka kari munsi y'isekuru karajugumira. Mu gihe kariko karakora karajugumira, bigatuma ivu rifise ivu ritonya rica kuri umusipi wo munsi. Ivu naryo rimwe amabuye atashoboye gucamwo rica ku musipi wo hejuru kugira ngo ijya mashini ariyo twita kongaseri ishobore kurisya ngo rishobore kungana n'irindi ryaciye hepfo. Ca tubandanya rero tukagenda kurya musipi ukurikira urya aye kajya hajya ushikira kayungira kajya karayungurura, nako nyene iyo turiko turakora kaba kariko karajugumira. No kuvuga ko ibiri munsi ya milimetero 8 bica mu kayungira bikaja kurya musipi uduga muri kariya kazu gasakaye. Ibiri muri milimetero ibiri hejuru ya milimetero 8 bica bigenda bikaja ku musipi uwo munsi, bikaca bibandanya hariya aye mu yindi kongaseri ariyo kabiri, nayo ikaca ibikubita bikagaruka bifise gwa rugero ruri munsi ya milimetero 8 kugira ngo bishobore kugenda hariya muri kariya kazu. Aho hose rero ico dukora ubwa mbere ni ukuvuga ko ivu dushiramo dutegereza kuba twaripimye kugira ngo tumenye mu mpera nitwaheza ryavu ryavuyemo inzahabu zirimo twazikuyemo ku rugero rungana gute. Ari hajya abacavuga ati rero izine ikuramwo inzahabu canke ikuramwo ubutare ugenewe gukuramo ku rugero rungana 90, 85 canke kuduga 99. Aho niho tuca tubiharurira kugira ngo kuko uba uzi ico washizemwo ikirimwo n'ico ugiye gutora hari ubwa nyuma uvuga ati iki iye ntisingiye ibisigayemo. Ivyo rero bituma tuca dutahura neza ko uru ruganda rwacu rukora neza. Turabandanya rero ngaha tukiri harya kuri kajya kazu, tukiri kuri aka kazu. Kajya kazu ni kigega gihuriramwo ivyo tuba twashizemwo kuri rwa rugero nababwira ruba rwa rugero biba vyashoboye kuba bigerako kugira ngo bice bibandanya mu gice kigira kabiri. Nuvuga ko igice ca mbere tucita ni igice cyo gusya, mu bisanzwe novuga ni circuit de concassage, ni yinyuma ijya kajya naho hakurikira naho nyene naho gusya, ariko ho bindi vyose bya biri munsi ya milimetero 8 bica bigenda bigakoranira. Mu bisanzwe n'ikigega kugira ngo
iyo amatara acitse cyangwa hari ikibazo gitonya kibaye muri iki gihande cy'inyuma dushobore kubandanya dukora mu gihande cy'imbere. Aha rero tuba turiko turegereza uko dutangura gukoresha imiti itandukanye kugira ngo dushobore gufata inzahabu. Aha tuba dutangura gushiramo ico no kwita ishwagara, kuko ishwagara ridufasha kugira ngo turonke dushobore gutunganya neza ico no kwita le potentiel en hydrogène, kuko hariho urugero udashobora kuja munsi canke ngo uje hejuru ubirengeje canke ugiye munsi yavyo, muri ico gihe ntazabu ushobora kuronka. Iki gice rero kigira kabiri naco nyene ni igice cyo gusya, ariko iki gice rero gituma dushobora gusya dukoresheje iki twita ball mill ni broyer à billes, kugira ngo tugende dushikire urugero aho inzahabu ishobora gutandukana n'ibuye neza, ibuye rikaba umusenya gafu, hama inzahabu nayo ikaba ari yonyene, kugira ngo ishobore kubandanya muri procedure ikurikira. Bivuye muri twita broyer à billes, no kuvuga aho gusya neza kugira ngo binoge. Murabona ko n'amazi tuba twatanguye kuyashiramo, habatanguye kujamwo amazi. Muri iki gihe rero bica bigenda muri iyi nkono mubona munsi y'iki aho inyuma yaco, ariho usanga bicanganye n'amazi, ushobora kubiduza n'ipompe bikaduga muri ujya muri ngoti mubona, bikaca biduga hariya hejuru kuri biriya turiya tumeze natwo nk'udusekura ariko tw'ibara ry'ubururu, aritwo twita les cyclones. Ni ukuvuga ko iki gihande kuva ngaha gushika inyuma ni gihande cyo gusya gusa. Hariya anye tuba tugiye gutangura rero gushiramwo imiti itandukanye kugira ngo dushobore gutangura tangure gufata inzahabu dukoresheje ibyo tegeza gukoresha. Aha rero kini gice kigira gatatu twahejeje gusya, biri ku rugero inzahabu yatandukanye n'amabuye. Hanyuma ico dukoresha ipompo ziri ngaha munsi zikazidugana muri umuringoti. Umuringoti rero ciza muri ibi mubona, ibi nivyo bita amacyclone, gifise ibice bibiri. Hariho igice kimwe cyo hasi, ibifise ibitanoze neza bica ngaha hasi, hanyuma ivyanoze neza bigaca hejuru, bikaca bigenda mu matangi, muri aya matangi mubona. Ni ukuvuga ko ibigiye kuba bikiri binini cyane navyo biragaruka bigaca muri gatiyo yindi kurikira, bigasubira inyuma kugira ngo bishobore gusyeka neza. Aha rero dufise uburyo bubiri bwo gufata inzahabu. Hariho uburyo bwa mbere ico no kwita récupération physique, dukoresha aka twita concentrateur, akakibara mubona y'urwatsi rubisi. Aha no kuvuga ko inzahabu z'intete zigiye kuba nini canke ziremereye, zica zigenda zikaja muri aka kaca kamanurira muri isandugu riri hasi munsi yako. Iryo sandugu riba ryugawe n'amagufuri atatu, ari igufuri rya societe, igufuri rya gigendereza hamwe n'igufuri rya OBM, no kuvuga ubushikiranganje. Hanyuma kenshi izi zifatirwa muri aka novuga ntiziba nyinshi kubera amabuye tuba turiko turasya, dusanga ari amabuye afise inzahabu ntonto zimeze nk'agafu. Izo nzahabu rero nizo duheza, ni nazo ziba zifise umwimbu ushimishije, nizo ziheza zikaza ngaha mu matangi. Ari mu matangi ukuntu dufata inzahabu dukoresha ico no kwita imiti les produits chimiques. Muri ico gihe ubwa mbere na mbere hariho itangi tugira yo gucangiramwe imiti ari imona yirabura. Iyo miti niyo dushira ngaha muri aya matangi. Amatangi rero harimwo amazi, harimwo amazi, hanyuma tugashiramo carbone kugira ngo tuyifashishe mu gufata inzahabu, kugira ngo carbone itangi ibamwe amazi abarimwo vya vyondo vya twasya bimwe twaduza ni pompe. Hanyuma hakabamwo carbone ni ishobora kudufasha gufata inzahabu ziri muri ayo mazi, kugira ngo izo nzahabu zitegeza kuba amazi. Kugira ngo zibe amazi dushiramwo imiti, harimo ico twita cyanide, iyo niyo produit ya mbere principal. Hanyuma hategeza kongereza oxygene,
hanyuma hakabaho na ya ishwagara lime kugira ngo dushobore gutunganya neza le potentiel en hydrogène kuko itegereza kuba hagati ya 10 na 11. Hanyuma ivyo bimeze gutyo no kuvuga ko inzahabu iri muri vya vyondo. Ubwa mbere murazi ko nababwiye yuko ibari ni icuma irayonga, imaze kuyonga ya carbone, no kuvuga ko ni carbone bavita carbone active, iyo ikituma ya nzahabu kubera propriété chimique zayo na propriété chimique za carbone bica bigenda bigaterana bikagira ubumwe. Bigize ubumwe no kuvuga ko inzahabu ya yindi iri solide iba yagiye muri carbone kubera amaze kuba amazi, hanyuma ikaje forme ico twokwita complexe. Muri ico gihe rero carbone tuyishiramwo atanzahabu ifise. Mugabo kugira ngo bigende neza, kugira ngo tubimenye ko vyukuri biriko biragenda neza, tuguma dutora du carbone tugenda tutupima muri laboratoire. Laboratoire rero tugenda turabona urugero rw'inzahabu ruri muri izo carbone zacu. Mu bisanzwe umuntu abazi iti carbone urugero rw'inzahabu muri carbone rugeze ngaha, azoba hageze yuko mpagarika kugira ngo iyo carbone ndayinure ndayijane kuyiturira. No kuvuga ko muri make carbone igendamwo atanzahabu ifise, hanyuma yanzahabu imaze guhura n'umuti twashizemwo ica bigenda bikayayuka. Mu gihe inzahabu imaze kuyayuka iba amazi ikacifatwa na carbone. Mwitangi rero hategerezwa kuguma hari kuzunguruka, nuvuga ko ayo mazi aguma akazunguruka kugira ngo carbone ishobore gufata neza inzahabu iri muri ayo mazi. Muri ico gihe dukoresha ivyo twita agitateur, hanyuma tugakoresha n'umuyaga. Uwo muyaga upompwa nico twita blower, hanyuma ni nka compresseur kugira ngo carbone ntiyicare, igume izunguruka muri ayo mazi ishobore gufata neza inzahabu irimo. Aho rero tumaze kubona ko urugero rw'inzahabu muri carbone rwashitse rwakwiye, tuzinura tukazikuramo. Izo carbone tumaze kuzikuramo tuzijana aho tugenda rero kusubira gufata iyo carbone tukayitandukanya n'inzahabu, ariho no kwita ariho duhereza kugira ngo tube turonse umwimbi. No kuvuga ko rero ni gikorwa kitoroshe, ariko gisaba guhoza ko gisaba n'abahinga, kuko igihe cyose ihenze mu gucanga umuti inzahabu dushobora kuzifata ngo zigende kuri carbone. Aya mazi rero kubera aba arimo imiti irimo umumara ishobora kwica abantu, konona n'ibitungwa n'imirima, nico gituma aya mazi ntidushobora kuyarekura. Tuba dukoresha icyo twita TSF, ni kinogo twimba kinini, tugashiramo isashe igomba kumera nka rufingi, mugabo ifise ubuvyibuhe bwa milimetero 2, ku buryo ayo mazi adashobora kuja wanyengetere mw'isi aje kwica isi ndimwa canke amasoko abantu bakoresha. Dukuvuga ko rero nta mpungenge na nkenya zirimwo mu kijanye no gukingira amagara y'abantu kuri iyi miti dukoresha, kuko ico woye kiba carateguwe kandi tukaguma tugisuzuma ko kituzura canke ko kibe gifise ikibazo iki canke kirya. Mu kigero ca nyuma aho tuca dufata ya carbone twakuye hariya twabonye ko inzahabu zamaze kujako, hanyuma tuca tuyizana ngaha. Icyo dukorera ngaha rero no kugira ngo ya nzahabu yafatirwa muri carbone tubitandukanye na carbone dushobore kuyikuramwo, hanyuma dushobore kuja kuyiturira. Bigenda gute? Twibukanije icyo dukora mu bisanzwe, murabona ko inzahabu tuba tuyikuye mu bivu, mwibuye isanzwemo, iba yagiyemwo mu buryo tutazi bwabayeho gutyo bivanye n'ivyabaye, iyo nzahabu igateba ikaboneka muri iryo buye. Nuvuga ko rero turayikuye mu ibuye isanzwe irimwo canke imivuri irimwo yagiyeho tutabizi, tuyishira mu kindi kintu dushobora kuba tumetriza, dushobora kuyikuramo. Nuvuga tuyikuye mu ibuye dukuye mu ri naturel, dushira muri carbone. Nuvuga ko kumwe yari kumwe na ryabuye nikuri kumwe na carbone. Ure bica bitworohera twebwe kubera carbone n'inzahabu turashobora kubitandukanya kuko turabimetriza, turabitahura neza, twamaze kubitora. Cyo tubizana muri iki ingunguru mubona nini, tukashiramwo hama tukugara. Aca twongeramwo imiti nka yindi yahajya, dushiramwo turashiramwo cyanide,
na caustic soda kugira ngo dushobore ya nzahabu tuyikure muri carbone ubu naho nayo ije muri solution abarimo n'amazi. Hanyuma iyi solution rero niyo ikiza igaca ngaha ikinjira muri aka kantu aka boîte mubona iri sanduku mubona naryo riba ririmwo ibintu bimeze gutyo. Iki kuba kizi babikoresha mu koza amasafuriya kugira ngo ace neza mere neza. Ico dukora rero dukuvuga ko tugira ibintu bibiri. Ibi inye bica kubize shimi bica bigira ico twokwita cathode pole positive, hanyuma ikindi naco kica kigira pole negative. Muri ico gihe ico dukora ni iki? Nukuvuga ko carbone, nukuvuga ko inzahabu ikiza iri kumwe na cyanide byagize complex iri negative. Iyo complex rero ikigenda igafata kuri pole positive. Nukuvuga ko yanzahabu iri kiraja kuri ibi. Tuguma dupima iyo solution kugira ngo turabe ko inzahabu yahezemwo. Nukuvuga ko turagera igihe iratangura kuri rimwe kaduga 20 30 akagera ikaduga no gushika kwijana ikacusubira igatangura igakoroka. Nukuvuga ko ya solution ikirakoroka inzahabu ikiravamo kenshi dukunda kuhagarika tugeze kuri busa n'ibice 5 busa n'ibice 7. Nukuvuga ko inzahabu iba yaheze muri carbone, ya carbone iba yayirekuye, tuba dusikanye inzahabu iri kuri ikitwita steel wire iki. Nukuvuga ko rero biba biri muri isanduku. Iri sanduku muraribona rirugaye. Ani ya magufuri nababwiye. Nukuvuga ko iri sanduku ryajugawe n'amagufuri 3. Bisigurwa ko kugira ngo dufundurire isanduku dukuremo izi steel wire nizo ziba zifite inzahabu. Hategezwa kuba hari abantu 3 nababwiye kandi umutekano ucunzwe neza. Hanyuma izi steel wire rero ico dukora tuzitora tukazikurako ziba zifite inzahabu tugaca tuzishira muri acide. Acide rero iraziyonza ikaca riba ivu. Iryo vu rero niryo dushira muri four ducanga na borax kugira ngo inzahabu ise neza, hanyuma tukaca duturiye turonka bimwe mwita turengo do dukore inzahabu ziboneka. Ubusuma bwonyene bushobora kuba n'igihe umuntu ashoboye kwiba tuno tuntu muri iri sanduku. Urumva ko n'ubusuma bwateguwe bugategurwa n'inzego zitatu. Izo nzego zitatu rero zishobora guhuriza hamwe kugira ngo zibe ya nzahabu yacu. Nuko bimeze muri make nuko Sotebi ikora, kuko inzahabu ya Sotebi iboneka. Murakoze.